Nou bilten Milieu Lazournen pour sa Mardi le 21 Mars. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Ankour bomaten, in annan plizyer ka konsernan sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura, se sa ki'n domin bann sesyon lakour bomaten. Minis pour Lasante i dir ki zot departman resours imen pe get dan ka kot serten zofisye lasante pa ankor ganny promosyon, menm si zot in travay plis letan ki demande dapre Scheme of Service. Sa dan Lasanble Nasyonal, vizyon 24 artis lo lafrankofoni isi e aletranze ti size travay ki zot in prezante dan en legzibisyon. E lo kote enternasyonal, dimoun i rekomans desann dan semen Lafrans pour proteste kont lalwa reform dan pansyon ki'n fini ganny adopte apre ki Lasanble Nasyonal ti rezet en vot non konfyans dan gouvernman Prezidan Macron yer. Annou vwar bann nouvel an detay. Bann ka sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura, in domin bann sesyon lakour bomaten devan Lakour Siprem. Dezyenm akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Laura Valabhji, in retir en demann pour ganny large lo kosyon pour lemoman. Willy Jacques ti Ankour bomaten e i anmenn nou sa reportaz. Dan kad Lakour Siprem, devan Sef Ziz Govinden, ti annan nouvo laplikasyon Madanm Valabhji pour ganny large lo kosyon, ki ti fayle de semenn pase e ki Sef Ziz ti sipoze ekoute ozordi. Sa i anliny avek kondisyon lasante son manman ki i dir i pa an bon eta. Me in osi fayle en demann pour ki Sef Ziz i sorti koman ziz ki pe ekout sa zafer. E bomaten, Sef Ziz Govinden in dir ki lefet ki in ganny demande pour sorti koman ziz dan sa ka, i pa kapab ekout sa demann pour ganny large lo kosyon ziska ki annan en zizman lo sa demann pour li sorti koman ziz dan sa ka. Swivan sa, Madanm Valabhji in retir son laplikasyon pour kosyon ziska ki annan sa zizman ki ekspekte sa Vandredi. Touzour Ankour, me devan Lakour Konstitisyonnel, parmi bann ka nou osi annan pour sa koup Valabhji. E nou rapel ki sa koup pe konteste legalite bann sarz kont zot e osi legalite zot detansyon, e alors Lakour pou ekout zot lobzeksyon le 16 Me. Julio Moustache ti osi Ankour bomaten e i anmenn nou reportaz lo sa enn size. An kestyon dan sa menm ka, zot in demann de parmi le trwa ziz Lakour Konstitisyonnel pour sorti koman ziz ki pe ekout sa ka. Me Sef Ziz in ordonnen ki zot reste. In osi annan sa ka kot Ombudsman, Lasosyasyon Avoka ek Komisyon Drwa Imen i kestyonn legalite 10yenm lamannman Konstitisyon pei ki permet lafors defans travay avek lapolis. Avoka ki pe reprezant sa trwa antite in file en soumisyon an repons pour en lobzeksyon biro Attorney Zeneral. Sa lobzeksyon li menm i kont demann sa bann antite pour ki bann ziz i sorti koman ziz dan sa ka. Lakour pou kontinyen ekout sa ka le 9 Me. E finalman, dan ka US kont Larepiblik e SBC, konsernan pa pas son konferans lapres an direk, se bomaten ki avoka US in soumet son repons pour laplikasyon Larepiblik ki sa ka i ganny retire. Lakour in donn ziska le 16 Me pour biro Attorney Zeneral analiz sa repons avoka US. Zidisyer i dir ki in sezi 31 diferan zouti ouswa zarm fite depi reouvertir Lakour ver milye Zanvye sa lannen. Zidisyer i kondann aksyon kot bann endividi i mars avek e osi servi zouti. La Zidisyer pe demann dimoun pour respekte bann lalwa e lareg an plas dan pei, sirtou kot bann batiman Lakour. Sa i tou bann fasilite zidisyer lo Mahé, Praslin ek La Digue, menm kot bann lakes ki resevwar peyman alimoni. Zidisyer i dir ki strikteman enterdi annan zouti dan ou posesyon dan okenn batiman Lakour e ki okenn dimoun ki ganny vwar avek en zouti ouswa zarm pa pou ganny akse avek sa landrwa. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki zot departman resours imen pe get dan ka kot serten zofisye lasante pa ankor ganny promosyon, menm si zot in travay plis letan ki demande dapre Scheme of Service. Minis Vidot ti pe reponn kestyon Lider Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten lo problenm ki Minister Lasante pe gannyen pour enplimant Scheme of Service pour dokter e dantis. La in dir ki i annan serten kondisyon ki sa bann profesyonnel lasante i bezwen satisfer pour kapab ganny promosyon, me dan bokou ka, zot in vwar defi pour enplimant scheme, sa sirtou kot i konsern evalyasyon travayer. Sitiasyon ki nou vwar i enkli En siperyer pa fer evalyasyon ki neseser letan ki fodre. Sa anplwayer pa toultan ensiste li menm pour li ganny evalye letan ki fodre. E osito ki resours imen i remark sa sitiasyon, sitiasyon i koumsa, zot toultan ensiste ki evalyasyon i ganny fer. En anplwayer pa ganny en bon evalyasyon avek son siperyer. I en lot legzanp, en siperyer ki evalye en anplwayer, i donn li en bon evalyasyon, me i pa fer rekomandasyon pour en promosyon. Letan rekomandasyon pour promosyon i ariv kot seksyon resours imen, bidze in fini fer e provizyon pa'n fer pour promosyon sa anplwayer an partikilye. Nou osi annan ka kot en anplwayer i oule en promosyon, me i pa ankor zwenn tou bann kriter oubyen kondisyon pour sa promosyon ki li i ti a swete gannyen. I kapab osi annan serten sirkonstans ki desizyon nasyonal i pran pour pa donn okenn promosyon pour rezon bidzeter nasyonal, e Minister i bezwen alor azir an konformite avek sa desizyon nasyonal. Sa i serten bann defi ki Minister i rankontre dan lapratik, me nou toultan pe demann nou lekip ki responsab pour resours imen pour adres sa bann defi dan en fason ki zis, ki ekitab, pour ki tou bann parti konserne i satisfe, me osi pour kominike avek nou staff lo zot sitiasyon spesifik. Nouvo anbasader Ameriken pour Sesel, Henry Jardine, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Anbasader Jardine i dir ki enn parmi bann priyorite pandan son manda se pour ranforsi relasyon ki Letazini i annan avek Sesel, sirtou dan domenn sekirite maritim, devlopman lekonomi ek lademokrasi. Anbasader Jardine ti osi prezant zwenn avek Vis Prezidan Ahmed Afif. E osi bomaten State House, sef misyon IMF, Calix Ahorposi, ek son lekip sorti kot Fon Moneter Enternasyonal, IMF, ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan. Msye Ahorposi i dir ki bi sa vizit se pour met Prezidan azour travay ki sa lekip IMF pe fer dan pei, e sa i konsern de progranm ekonomik ki IMF pe al ed Sesel enplimante. 24 artis i demontre travay la lo zot vizyon lo lafrankofoni isi e aletranze, sa pandan en legzibisyon kot Alliance Française, e sa i anba tenm La francophonie d'ici et d'ailleurs, kot sa 24 artis Seselwa ki konpri pent, fotografer e stilis in partisipe. Parmi bann tablo, i annan ki pe demontre kiltir Letazini, Sesel, avek lapoezi fransez ki kapab anmenn en mesaz lape dan lemonn. Se Alliance Française ki'n organiz sa legzibisyon e pou ale ziska le 21 Avril. Reportaz Kendra Labonte. Se lo premye letaz kot Alliance Française ki 24 artis pe demontre zot travay la lo zot vizyon lo lafrankofoni isi e aletranze. Sa legzibisyon ki Alliance Française in organize pe fer anba tenm La francophonie d'ici et d'ailleurs. Camille Mondon i enn parmi sa bann artis. Konmsi ou napa langaz, ou napa dimoun. E enn rezon ki nou annan langaz, nou annan kestyon akoz nou annan dimoun, akoz kekfwa zwazo annan zot langaz, zot osi zot koze, selman si ou napa frankofonn, si napa dimoun. Dimoun ki fer frankofonn. Prezan nou Sesel, nou desandans i partou, menm Lafrans, sorti Langleter, lezot landrwa, konnen India, partou. Nou servi sa pour fer sa travay, pour reprezant en pe tousala, konpran. Lezot tablo dan sa legzibisyon i tablo ki pe demontre lenfliyans Franse lo Sesel e osi tablo ki pe demontre sa bon lyen politik Sesel e Lafrans, parmi lezot. E responsab kiltir kot Alliance Française i dir ki plan zot annan pour sa bann tablo. On va voir pendant ce mois si on va avoir des retours, par exemple, d'autres associations culturelles. Ben, le musée, par exemple, on a déjà fait un partenariat avec eux. On s'est mis d'accord avec les artistes que si certains étaient ouverts à la vente de leur œuvre, on allait pouvoir faire un partenariat, c'est-à-dire les mettre en contact avec les acheteurs potentiels, ceux qui seraient intéressés. Et après, à la fin de l'exposition, s'il reste des œuvres qui n'ont pas été soit vendues, soit où l'exposition n'a pas été empruntée par une autre institution, on va sûrement restituer les œuvres aux artistes. Sa 24 artis i sorti dan diferan domenn lar. Sa legzibisyon i form parti en seri aktivite a lokazyon Lazournen Lafrankofoni e pou ale ziska le 21 Avril. E sa ti dernyen size dan nou bilten Mil Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.